Charchem Prisek along khei ningduk arni mekkri meklang pen kachikimo. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedo Langlongchor arat chelangsi tovar kapangthai asai kedeng. Tirkim Tisso arong along kechengsi hen obahi kebi. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Hemprek apharman kachesong pen karlidun atum an akumlin selam ponji lapen kachikimo adim kelang chariji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen banghini atum aphan voreng anghoi pek ponji pusi ingdeng krepho Charchem Prisek along khei ningduk arni kachikimo amei along CEM Tuliram Ronghang lamchak chipitekang. Chikimo me ta un-e, mekkri bu be ta un-e, athe Karbi akhei along kethenei ningduk meme arni lake Phre niphai kre-throksi arni henlo. Halaso ahut kopi koson konat pen lone inghun ke-ik mate temon langno nangkejap pen ajok ilitum Karbi akhei aphurkimo along isi thedung mekkri meklang ningduk arni nangbitekangkoklo. Bangso arni ke-ik lake kedamtang ningkan 2005 aningkan ahutsi nangdukoklo. Tangte Karbo atum komatlo lapen kesung kephodun nang ke adai kave atumsi phodun nangkoklo. Laso ahut aklim angphar sarpi sarpo madu aphanta kanghon kajinso avepin pen pajok ponpesi angton pen apran armut tekanglo. Halabangso arni pen amatsi ili Karbi akhei along isi kethedung mekkri meklang teni un-epin ningduk arni ning arlo doversi nangmanlo. Adai kave pen ot langno atum arideng apran kedam nangjui a-Karbi arat atum akarjong pirthe longle ruretik aning kapangsam thekji aphan pura Karbi arat do-an chingrumsi aningkanvang ta Charchem Prisek along Karbi akhei kachikimo achetai paman ponsi kachikimo asai dengbom vangbom pen pening an ke krepho angdeng an nanglesi pening lethot ta kachikimo asai dengponlo. Bangso kachikimo asai kedeng along Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Tuliram Ronghang pen danglok ke-ongdung Karbi Anglong kedo hamphang asong atum chetongdun. Mei chengponpe aphrang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang japon ninsi adai kave bang 41 karlitang atum aphan Karbi kurpho amilur kaiponsi kardom kardi mate kachikimo asai dengpon. Laso aphi CEM Ronghang ahin pen Karbi kurpho apharman kachikimo ahemtun pen donri ingpuponsi thengpi aklim ke-e asai ta dengpon. Mei along CEM Ronghang lam kejaipon ateng ke alangli lamchak kachipitekang ateng Hemprek apharman kachesong pen apran kedam lapen Charchem Prisek alam ke along apran kedamdun nang ahem asor atum aphan lakh pho pi pajirpon tanglo. Lasonsi tin sitame akerap pajirponlo pusi pachinipon. Open stage, এইটো মই যোৱাবাৰ 1 কোটি টকা আঁচনি মই ঘোষণা কৰিছোঁ আৰু 1 বছৰৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ কৰিম বুলি কৈছোঁ আৰু যোৱা বছৰৰ যি যি আঁচনি মই ঘোষণা কৰিছোঁ, সেই গোটেইখিনি আঁচনি সম্পূৰ্ণ এই বছৰৰ ভিতৰত কৰা হৈছে। আৰু আগন্তুক অহা বছৰলৈ আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বহুত দিনৰ পৰা আমি আন্দোলন কৰি আহিছোঁ যে স্বায়ত্তশাসী ৰাজ্য, অট'নমাছ ষ্টেট নামত যিবিলাকত শ্বহীদ হৈছে, তেওঁলোকৰ নামত আৰু লগতে যে যিটো বিশেষ চাৰ্চিমত তেওঁলোকৰ যিটো 41 জন যিটো ধুনীয়াকৈ শ্বহীদ হৈছে। Tangte apran kedamji atum aphan lakh pho atangka kipi pen rat atum aning kangsam dolo ma? Bangso lakh pho kipipon ajok KSA pen kopilo sorkar aphan akoi kevan ilitum arju-ik sinang. অকল আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ বুলি নহয়, পৃথিৱীৰ গম নোপোৱা ঠাই ক'তো নাই। গতিকে এই বিষয় কোনোবা পাৰ্চনেলি PIL দিবলগীয়া সেইটো কোনো যুক্তি নাই বুলি আমি ভাবোঁ। কাৰণ গভৰ্ণমেণ্টৰ ওচৰত যদি ইমান ডাঙৰ এক্সিডেণ্ট হোৱাৰ পিছত যে গভৰ্ণমেণ্ট এতিয়ালৈকে একো ন্যায় দিব পৰা নাই, এইটোতো গভৰ্ণমেণ্টৰ ৰেছপনচিবল। তেওঁলোকে এইটো ভাবিব নেকি যে গভৰ্ণমেণ্টৰ নেগলিজেঞ্চিতেই আজি বা প্ৰশাসনৰ ডেফিনেটলি, ডেফিনেটলি। গভৰ্ণমেণ্টৰ নেগলিজেঞ্চিৰ কাৰণে এতিয়ালৈকে কালপ্ৰিটটো এৰেষ্ট হোৱা নাই। গতিকে আমি বিচাৰিছোঁ, আমি এই কম্পেনচেশ্যন 5 লাখ ৰুপিজ কম্পেনচেশ্যন দিয়াটো আমাৰ এই যোন ইনচিডেণ্টৰ যোনে ভিক্টিম, এই ভিক্টিমবিলাকৰ আত্মা এতিয়ালৈকে সন্তুষ্ট নহয়। কাৰণ পইচাৰ 5 লাখ টকা দি এই গোটেই ইনচিডেণ্টটো সন্তুষ্ট কৰাৰ কাৰণেতো কোনো আত্মা সন্তুষ্ট নহয়। সেই গতিকে আমি বাৰম্বাৰ দাবী কৰি আহিছোঁ যে শীঘ্ৰে, অতি শীঘ্ৰে এই CBI enquiry কৰক। Netum kenangji ke ahokpet akangsai. Jongsi sorkar atum pen bangso aputhak ardi piponlo pulote adai kedo atum aphan nep ingnang ponlongpo. Lapen bangso along kacherap kedo atum aphan anta nep ingnang longpo. Lapen aron ateng pen ingsai ponlongpo. Lahenlo netum akar-i pusi KSA amaiphu Robin Teron pen ningjepon. Diganta Teron report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi kedo Langlongchor arat atum chelangsi arnisi apharman methang arong lapen rong arlo kekrongput NEC atovarpi along kapangthai asai kedeng. Langlongchor lake West Karbi Anglong lapen Meghalaya State kedai ahavarlo. La-anchot kalisi Meghalaya sorkar ahin pen kilometer 5 sose West Karbi Anglong alongle arlo nangparlosi Meghalaya sorkar pen tovarpi along amat donri nangchikim tan aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kelang prong ahavarlo. Bangso ahavar along kedo arat atum kaiketa aning kok chere-e pensi dothak bomlo. Lapu-an a-ok chunghur pen kedo kethak nang aphi ta methang alongri methang ahavar cherai komthip nangji pu mathaponsi kedamtang Phre niphai 17 arni Langlongchor arat do-an chingrumsi tovar kapangthai asai dengpon. Labangso tovar lake aphrang ke PWD pensi keklemtang atovar lo seta pini arni an abang ke labangso tovar aphan thangnat ta sorkar atum kopine arlong nangkethokji mate sand gravel, black topping lahai aphan ke pini arni an ta amen amun ta avedet. Lasi alanglitum labang ke hak kecheng men kejut alanglitum chechini lake PWD atovar binong pu lasi. Non neli alanglitum athengno do, lasi neli gaonbura aphan sitame alangli ahin pen kapachini aphansi neli alangliphan non arjuponlo. Tovar lake PWD pensi ilitum aphan nangpilo. Bonsitame penang aningkan non ningkan 15 bak dolo labangso atovar nangchelangle sorkar ahin pen pini arni an ta labangso atovar kahalatji aphan akesung dosi nelitum prat thutpak pensi nelitum am-i arong pen labangso atovar pangthailo. Lake aphan ke PWD lapen nanglitum aphan kopine arleng kethe atum labangso atovar nangkesemar piji aphan nanglitum aphan komatne arleng kethe nangkechak lapuson nanglitum aphan do ma? Aphrang do lake neli itum a-EM lo sir Rupsing Teron alangli ke pu Mukoiram pen vangpo lapu am-i arong nanghatpetpo labangso atovar abang ke neli helampo pusi alangli kechaklo bonsita pini arni an ta alangli koson pen lone labangso atovar. Bangso asai kedeng along am-i arong asar Visman Hanse, maiphu Taining Hanse lapen chunbang atum pen japonsi tovarpi along klarbor ingthirjir lapen kilirseng atovar manangji pura kapangthir asai dengpon. Bangso kapangthir ahut methang arong atovar chot kalisi NEC atovarpi malom anta kangram kedo-an kapangthai asai sitame dengponlo. Bangso ahut rong arat atum pen kapachinipon ateng ke nelitum Karbi, Nepali pu chipupe pin pen methang alongri kacheraikomji aphansi bangso asai dengponlo. Lapen nelitum bangso asai kedeng along kadokave bang 150 atum pensi klemraplo puta pherangke along nangpachinidun. পৰাই এনেকুৱা দেখা পাই আছো, এতিয়ালৈকে আমাৰ তাতে ভাল স্কুল নাই, ভাল মেডিকেল নাই, কিবা কলেজ নাই, ল'ৰা ছোৱালীকেইটা স্কুলৰ কাৰণে অসুবিধা। এতিয়াতো আজিতো আমি ছ'চিয়েল ৱাৰ্ক, এতিয়া সবে মানে আমাৰ গাঁৱৰ ল'ৰা Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Tirkim Bidya Sing Tisso rong asar pen patirpiponsi sarmar sarpimar riso nimso adon mekar chetopet pen kechengsi aphong hen-up ahi kebidun. Hako phusar phisar akai ahut pen nangkerim ilitum Karbi akhei along hen-up ahi kebi ajutang aningkanvang sitame kaprek kaprek ahavar along paplodunde. Lasonsi Hamren Municipal Board Lakhaphli Ward kaparlo Tirkim arongsopi along pining kechengsi aphong hen-up ahi kebi asai dengpon. Honsing Timung pensi hen-up aporom kangthum lapen se karkli asai dengpon. Hamren rongsopi pen kahelo kilometer 4 sose chot Tirkim rong kachokim asarthe anparta sorkari Borgaonbura Bidya Sing Tisso alamtoi pen Burtemen Harsing Ronghang pen Sarthe Ronghang, Motiar Chandra Timung pen Kangbura Phangcho, Hemai Longsing Kro, Basapo Longsing Tisso, Risobasa Kangbura Ronghang atum chekroidunsi Karbi akhei angbong hako penta henlo pahi kebi kedokok ajok porom puthi aron ateng ingthumjir pen karkli asai deng pen kelun kekan padosi mon 15 sose ahen-up asang kim pen thappon. Hen-up kebi pen havar hapat along botor bokan kimi soksang kelongji mate kelongleji angthek chinipon unpo alamthe rong asarthe Ramsing Terang pen lamthe jaidun. Klem along abang nelitum non klem-etlo pulote nelitum non hen-up ahi thap-etlo, jat-etlo pulote nelitum archupo, archu-etlo pulote ako si arkli lang, si arkli-etlo pulote apor abangke chojunpo, bratpo. Laso asong hi kipipo avolo. Dak kethap-etang lote hadak adovan buipo, lapen ke anghoi keklupo, avan dengpo, anpar ke hi sangbopo, himphripo, lapen ke la vo abangke la adan pipo. Hamren rongsopi pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Non malomso dihina mo aphan birta ington pon-ik sinang. Humri dam-iktha, humri dam-iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape ari, osomar ape ari, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape ari kechok avarsai long-ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha-ikre. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long-ikji. Lasi humri dam-iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihina mo aphi puthot birta arjupon theklonang. Lakha 16 NH atovarpi Center ahithi athengno along bike hejan kachetong ahir kangtangrak ajok Aswita Tokbipi adim along amat apran dam nangjuilo. Loringthepi Police Outpost kaparlo Center ahithi along kedamtang Phre niphai 17 arni porphai 2 ra achitim along humni abike kachetong ajok kopai kelangno pen Aswita Tokbipi pu inut arta ningkan 19 abangpi apran dam nangjuilo. Kachinidun ateng ke Chakna Baglari pen Jungblum Basumatary atum ihum Pulsar abike pen kapachat thektik kedambom ahut ihum Honda Trigger abike aphan anung kapatongdun der ajoksi dim along amat Aswita Tokbipi apran damjuilo. Lapen Aswita pen kedam rapet Thengtom Tokbi lapen halapu Pulsar pen kedam Chakna Baglari pen Jungblum Basumatary atum ta areng keso ahir ingtangrak anlo. Kachetong ahut kethekdunlong arat atum menmen areng keso atum aphan humdunsi tongsekot pen Center Bazar Primary Health Center along ponlo. Sitame haladak ke un-edet ajok puthot Diphu Medical College along ansi ponthulo. Apran kedamjui Aswita Tokbipi ahem ke Cherap Tokbi arong lapen apo amen ke Amarsing Tokbi henlo. Birta kedokbom apor ahut anke Aswita kithi arpum police atum postmortem asai keklemji aphan saideng ponlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Sangti kenam abangphu Ali pu aphan ingsai longle tik ke arni hot hepin pen Dimapur an sangti kapapon longledetji aphansi kedamtang Phre niphai 17 arni porphai 12 apor pen inghap ponklaklo pusi Karbi Anglong Sand Supplier Association ahin pen pherangke amei along kapangdak. Kedamtang Phre niphai 16 aningve Dimapur along Humpho sangti agari kejordam ahut sangti kenam atum tangka kipidunde rek ajok jangthu kethai apharman 20,000 atangka hangponsi jangthu thaidamlo. Bonta laso angbong pen 500 atangka abangke ahok he atangka pinak ajok sangti kenamver abangphu Ali aphan pachinilo. Lapen atangka kachevoidam ahut akaprek atangka kelodunji kalisi honthe meme risim ke-ot asong atum aphan panepsi Michael Terang pen Bijoy Dolagaphu atum aphan areng apaksi paso thuronglo. Laso ajoine nelitum Karbi Anglong Sand Supplier Association ahin pen ali pu abangphu aphan ingsai longle tik ke arni hot hepin apharman Dimapur an sangti kapapon longledetji aphansi kedamtang Phre niphai 17 arni porphai 12 apor pen inghapponlo pusi KASSA kongchunbang Robinson Hanse pherangke amei along pachinipon. Kama phi bang tani Dimapur bang totally bom na. Opo ni kami langroi bang pon thorong na dai sok ke kami kama phi la. Bang kritik bang Dimapur bang sangti bang supply bang tani. Kami kama bom decision koson ma adang itu kan bom. Halapu sangti kejordam ahut areng kesovek abangphu atum pherangke amei along kachethan ateng ke nelitum aphan nangpondetsi hile pen apran nang-armutdetji pu nangther nanghapsi tangka setame nanghanglo. Laso ajoine nelitum sai jokje kepon asangti lapen anam haihui anta chetekang nang-etlo pusi pherangke amei along chethanpon. তো আপোনাক কিমান লাগে বুলি কৈছে। তো 12,000 টকা দুইটা গাড়ীটো, এই 12,000 টকা থাকিলে দিয়ক বুলি। এই 12,000 পইচা অনাৰ পিছত ডুপ্লিকেট পইচা দিয়া হৈছিলে 1,500 টকা। আমি কৈছে, "আলি ভাই, এইটো পইচাটো 1,500 টকা ডুপ্লিকেট আছে।" ডুপ্লিকেট হ'লে কি হয়, মইতো এনেকা ভালকে ডুপ্লিকেট হয় মই একবাৰো পোৱা নাই। বস্তুটো মই চাইছে, ডুপ্লিকেট পইচা লাগিছে, সেইকাৰণে দুচৰাটো দিয়ক বুলি আমি দুচৰাটো লৈছে। লোৱাৰ পিছতে এই পইচাটো ৰিটাৰ্ণ দিছে 1,500 টকা, 12,000 টকা মিলাই দিছে। Kedamtang aningkan sangti kejordam ahut Jiten Gogoi aphan Dimapur along apran armutdetlo. Laso ajoksi lahai akesung kavedetji aphan KASSA akemang ateng pen Karbi Anglong ahoi adui sangti do-an ta ingtondampo. Lapen Dimapur along anke jordamdelo. Anparta areng ahu kapaso amonit lapen ali atum aphan Karbi Anglong along ingsai longle tik ke sangti kepon asai ta kedamtang Phre niphai 17 arni porphai 12 pen arni hot hepin apharman inghap nangkoklo pusi KASSA meiphu John Tendon Bey sitame pherangke amei along pangdakpon. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.